ADC haphang bai 10 ghonta khlai tabuk khai rijagwi norokni hodani bisingtwi bahai ma tongkha, tamo reaction? ADC? ADC haphango 10 ghonta khlai bubagrani through khai norokno jaga rimani norok bahai ma tongjak? Belai khe khatungma tong. Chwng khe age thangnai prosason ADC boroni thani bo dabi narwkjak tongo. Tamo hwnkhe bo borok khailang manliya. Tabukni hinkhe tini jai Pradyot Kishore Manikya Bahadur bo saya sani swkang boni tinini bo swkang 2 mas ni age salai already wngjak. Chwng khe chini Jamatia hoda hwnkhe 10 ghonta bai wngya. Abo somogro title no bo 10 ghonta hinwi phano sakha. Hai phano chwng khe 10 ghonta bai thakya. Kom se kom kani der kani aswkgo chini jaga wngnai already gosijak. Chwng Goria mondir bo khainai, boni ungkulogo omo hai thangwi borok bathakjaknai, jatri bathakjaknai tongma nangnai, tei hai hai o mwtai pujinai borok thugwi chagwi tongnani jaga bo nangnai khe chwng 10 ghonta bai wngya ta. Hakhe abono bo tabo oro palo ba saya bubagra chwng Jamatia dophano simi gosijak ta. Der ghonta. Der kani, der kani gosijak. Hwnkhe chwngbo khatungwi tongkha, khatung khaja khai tongkha toko. Obo kha ki huijak koktwma bisingtwi na norokni bagwi alada khai koktwma bwlai riwi norok omo swk Manai hai sajak. Raja o sati khulumani tini ni manjak ang puila, tini o panda o manjagwi ang khub tongthokjak kha, joto uni jati bai no malai kha, uni jati ni nini kebo ba chokdiri kotor, kebo ba somaj ni rai kotor, borok bai bo mota moti malai kha, mai chama bo borok bai baksa no chwng chono chari kha, ang bagwi tini khub kaham. Ebong tongthokjak ani saichung bagwi lai. O Sombhujon hai khe bo agini porom porom sawi onek kwdwkmani yagulo ADC hapang hai khe bo ADC thairogo. Mane hoda okra rok hai khe bo thai waisa rijak ya. Tabuk bubagra phaimani yagulo ADC khamani yagulo norok jaga manwi norok tamo bahai ma tongkha bwkharok? Chwng khub tongthokjak kha tabuk. Chini bo tabuk bubagra gogoi tabuk je last ni je bubagra, agini bubagra bai to age chwng aswk rok swk siya swk cherai mai. Tini bubagra je kok sama rok abo nangmani kok bo chini uni jati bai tongnai, uni jati ni hamkrai nainai, ama je bo tini kok saka chwng thansa wngma tongnai. A kok sama rok abo nangmani kok. Abo chini jara uni jati, chini borok, chwng pahari ni hinwi mano, chini jonojati ni kok, bo je uansugwi kok sama rok, abo khub kaham kok. Chwng hai kheno ma tonglainai, ma chalainai, chwng ekota ma wngnai, chwng kok baksa ma wngnai, kok bai ma wngya. Chini tumung chamung ebong chini samung ni madhyome chwng chini bubagrano proman ma phunuknai je chwng je tabuk thansani lamao tabuk chwng phailaikha. Bobo tabuk thansani bagwi je jokhon chono chini nokni bagwi, projani bagwi bo jokhon uansukha kok sao wngkha klai, chwng projarok bo haino chini ha bubagra je kok samani, a kok samano chwng jotono uansugwi himlaina nangnai, samung tangna nangnai, akona nangnai. Chwng khlai Koloi phano, chwng Wakbur hodani ang. Hoda bwswk jora twi bubagrano hai eba loge rinai? Chwng sob somoi no tongnai, chwng jekhane chini, chwng agini dino chwng amhai bubagrano chwng maya. Tabo chwng bubagrano manwi chwng hamjakha, chini Koloi ebong Wakbur hoda. Bishes khlaiwi raisongrok to tongnai, chini somaj bo tongnai, abo sudu kaisa hoda sama bai wngya, chini sat hoda tongo, chwng sat hoda o chini kaisa Koloi somaj tongo, o somajno twiwi chwng tabuk chini somaj chwng khai tongo. Hingkha khlai chwng agami dino chini raibalma somoio chwng a kokrokno chwng salainai je tini je Maharaj samani a kokrokno chwng salainai. Noni sat dopha, sat hoda koloi bisingo sub title tongmani yagulo. ADC haphango 10 gonda rijakmani jaga. Aro ki norok thansa khe tongwi manai na alada alada bahai tamo uansuk bahai? Alada alada khai tang. 10 gonda rimani abolai ang bektigoto bhabe Raisong bo sai ko abo ang sai maya ko ang Wakbur hodani ekjon secretary hisabe ang ta porjonto abono sai maya ko abo bojla o ri abo khe Malonchor ni bas phasing de ri na biyang ri 10 gonda hwnkhe to chwng tong manai na abo ADC area o de ri na oro nini tabo je rajani under o je Agartala o area o je rajani jaga jumi tongo. Ha ni o de bo chwngno 10 gonda tabo koloi rokno rikha, abo ang sai maya ko. Hambai.